Этоктовлар телевизоре көрәштләр. Үтө ястардан. Алтыны 14 көнүттән Бакурот таңнаттан кысты хонуга агылдан барар. Бүген сылас турбута. Онын кыңылы тымнылар төрләре өссе дагыны төрдөн хонук бар. Онын сылас көйүнү кетәбит. Билеген алтыны 19 көнүттән сүрбет өткөндөргәнде кайда калган боларын анаран көрөң. Эгенигитта Тоскол. Кин улустарга, кин улустарга, уаны билеген улустарга, улахан циклон оқсуты кәлі, Красноярск әдеттен сыла салғын, ол бұғытнан бүкіннерге субота, өребіл күн күніскө түр 3-2 градус сылас, түйінгі түр 2-1 градус сылас болар. Онтан бәденектен ла тымныян барар, манна кәлі сәрідағы түйінін 5-6 градус тымны, онтан күнігін 5-6 градус тымны болар. Билеңер улустарга эми күнүскө түөр бу циклондук суутан себестенбилиген сылыя турар. Ол кудук 5-6 градус сылас, онто түүнүн 1-2 градус эмес сылас турар. Онтон бу бененектен сагалаган түүнгө түөт 5 градус болого, күнүүн 200 градус тымны болого, ол гана барача пердеги түүнүн 9 күнүүн 5 градус тымны болого. Аны соғырулар қалуыстырға. Соғырулар қалуыстырға мен маннаттыны. Мен сылас тұрар, оқуды қолыбыры білеген күнігін 5-3 градус сылас. Оны ардыр, түйінін 1-2 градус сылас. Оны бұл бәнеліктен арыйда тымныен барар. Сәреді шеппердегі күніскөт түгер түйет 5 градус тымны, түйінін сәтті 6 градус тымны болуға. Эймеканыгын улустыга. Эймеканыгы томанна дигня кыгын кэлбитер атта. Ол күді түйінгі түгер білеген 10-10 градус, күнігін 12-11 градус. Онта кәдір сәрізі шепердегі түйінің сүрбе 4 градус болуға. Онта күнігін 17-16 градус болуға. Жаңы ер улустарга. Жаңы ер улустарга мия қалдан тымнен тұрар. Ол күді түйінгі түгер 10-11 градус, күнігін 6-7 градус тымны. Онта кәдір сәрізі шеппердегі түйінгі түгер 19-16 градус, күнігін 14-15 градус болуға. Аның ендігер қаламан ер улустарга мия білеген тымнен тұрар. Ол күді түйінгі түгер 13-9 градус тымны, күнігін 6-16 градус тымны. Онта кәдір сәрізі оны шеппердегі түйінің 10-17 түйінің 13-12 градус болуға. Аны арқа артикал ұстарғар. Арқа артикал ұстарға мен білеген тымны түйінгі түйін 17-15 градус, күнігін 14-12. Онтан қадар сәрізі шеппердегі түйінің 17-16, күнігін 11-12 градус тымны болуға. Алтайның сүрбеті өткінігер үйгі үші өйкін. Онан рағы әйнерге, саңы елін сағылырға, көпсетіні үйтарға самай табғастақым. Күнтен бұғатын төлір өтімен, үйттен бұғатын ұқтыман, чәген болуын, чөл болуын, аныңызғы әпірге көрсе қадері, тос